Jora lai thango nono wan sungmano tamo nang ani bagui kisapano muituro kiri khade tharik sal thandar jarao nang bai asugui kok salai marok tini muito makhe bkha gelai phayu tamo nang okok no kisapano wan sungnaro rengbi ade ani bagui nini khao kisapano thukcharo phun nangjak ade ang bai nang asuk sal boromno pogrok samarok nang tini amarno kisasakpano muituro kiri kheda ang bujiu thingno nung tai khoroksa sala mangkha phiaba nung bono waihasuk amjogui nyela bobo bahai boro nung ba sabla ano yakari thangya ang banya tongnai hinai akongno nung tini kisasak pono muito kari kheda nin bkhawo bkha ko bor bulai ang tu nono salborumno kolma khayu nono salborumno ang jala ma khlayu tamoni hingke nini ereng hamjangmawo ang kobi ni wan sungmani bagui obo hai wngano hinui saimaka hingke ang tini nungbai jora magana khaiye ang tini nungbai hamjakla khamo o bkhani kongno ba sabono se sawi khana rwjanai nini bagui asukke kubui ni wan sungmani tini nungse ano khibi kalangai thangsiu nono tuiyei imang kotor wajak tongmani tini ya a imang mung sapono gerikha ang kokriu nono tini ni simi phia nini bagui ang laifo mung sasuk nono ang khalai phunungnai.